May samanen na napatay gagundaway, tinted ni Apo Diyos kadatayo, tapno ituloy tayo latang adalen dagiti napateg asa sa una. Adalen tayo iti daytoy agundaway iso ti pannakapasanto. Agkararag tayo. Amami anayat unay agyaman kami ken ka. Iti kinaman nagparabor mo kada kami nga anak mo. Ket iti daytoy agundaway agadal kami manen kadagiti napateg nga sasaom. Awisen mi ti Espiritu Santo ngagtaeng kadagiti puspuso mi tapno isot mangidalan kada kami mangted kada kami iti pannakaawat ken kinasirib tapno mawatan mi dagiti pagayatam ket isoda ti soroten mi. Dawaten mi nga bendisyonam ken agasam dagiti masaksakit. Liw-liwa met apo dagiti agladladingit ket dagiti addaan iti parikot sapay ta isurum ida akumita ken ka si papamati agsipud ta sika tinangikari nga tumulong kadagiti amin nga daan kadagiti parparikot. Idalan na kami nga rod ita ket mawatan mi ti pagayatam. Tinagan ni Apo mi Jesus dawatin mi dagitoy. Amen. Pannakapasanto. Laglagipen tayo nga adda talo nga aspeto ti pannakaisalakan. Talo nga aspeto. Umuna, pannakapalinteg. Anya ti kayat nga asawan ti pannakapalinteg. No ti maysa nga tao awaten na ni Apo Isus akas personal amanubot na dayta tao ket dumawat ti pannakapakawan mapalinteg. Kayat nga asawen dayjay aramid na dinadakes san nga naimbag kinaman nagbasol iti napalabas napakawan ket isan din ni Apo Isus dayjay nalinteg nga aramid na iti lugar ti panagaramid na iti kinadakes. Dayta ti makunkuna apan nakapalinteg na ibilang dayta nga tao ti nalinteg iti sangwanan ni Apo Dios. Ket kalpasanen a napalinteg dayta nga tao agtultuloy nga agaramid iti naimbag babaen ti pannakabalin ni Apo Dios. Babaen iti pamati dayta nga tao. Ket dayta nga tao inton umay ni Apo Isus agsipud ta napalinteg ket mapaspasanto wenno masantifikar ti panagbiag na nga inaldaw isonto meten ti pannakaigloryana. Dayta pannakapasanto ti panagbiag na iso dayta ti titulo na. Nadal tayo ti napalabas ngem napasagidan tayo laeng ket itatta iso ti panangbuksil tayo nasaysayaat iti dayta suheto pannakapasanto. Dayta ti titulo na awapan di langit may pannakaigloryana agsipud ta napasanto ken mapaspasanto ti panagbiag na. Dayta ti adalan tayo pannakapasanto. Kayat nga asawen iso dayta iti mapaspasamak iti biag ti tao nga inaldaw. Agbaligi nga inaldaw manipod iti pannakasulisog ti basol. Alright. Umuna teksto abasaek masarakan iti Roma 6:1 aging gana iti 4. Kasto iti kunana. Anya nga rod ti kuna tayo agtalined tayo kadi iti basol. Laglagi penyo nga kasarsarita ni San Pablo dagiti taga Roma anag Kristiyano dagiti simurot ken ni Apo Jesus. Ket kunana anya nga rod ti kuna tayo agtalined tayo kadi iti basol. Tapno umado ti parabor. Kayat nga sawen ni San Pablo pagpakamuna nga no napakawan, no napalinteg ti tao agsubli kadi nga agbasol tapno umado ti parabor. Adda ngaming kapanunutan ti tao nga gaputa adu ti parabor agbasol ka uray ta adu ti parabor ang mga bong. Dayjay ti filosofya dagiti dadduma. Ngem ditoy ibagana datayo anatay iti basol. Siputan tayo nga naimbag. Kasano ti panagbiag tayo pailaeng ken kuana. Kayat nga sawen nga dayjay imawat ken ni Apo Isus ket nabautisaran, dayjay pannakabautisaran na nga naipabatok kayarigan na nga dayjay managbasol bagina
kararwana na itanem. Ket no na itanemen, no na itanem kan anya ti mabalin mong aramiden. Awan. No na itanemen ti tao, gapoy ti basol, dayjay pan nakabautisar na, kaya rigan na nga na itanem, dayjay kinaman nagbasol na, dayjay man nagbasol nga tao, na itanem. Ngem idirimuar baru aparswa. Ket no baru aparswa, gaputa baru aparswa, agaramid kadigiti barbaro abanbanag. Anya abanbanag? Dagiti pagayatan ni Apo Dios. Dahita ti kayat nga sawen. Okay, isang ako na dito'y di kay amuaya. Ada tayo amin anabautisaran ken Kristo Jesus nabautisaran tayo iti ipapatay na itanem tayo nga rod anay kanunong ken kuana. Gapo iti pan nakabautisar iti patay tapno kas iti panagungar ni Kristo kadagiti natay gapo iti dayag ti Ama kas tamet magnatayo kuma iti baro a panagbiag. Baro a panagbiag. Ti panagbiag ti tao ngay mawat ken ni Apo Isus kalpasan ti pannakabautisarnan agbiagen iti baro a panagbiag. Kayat nga sawen saanen anaimbasulan a panagbiag no diket panagbiag amay tunos iti pagayatan ni Apo Dios. Agsipod ta napakawanen, napalintegen, gaputan nalintegen, mabalinnan, asuruten, ti pagayatan ni Apo Diyos. Agarami din tinalinteg. Iso nga ni Apo Isus, kunana no ayaten daktong palen niyo, dagiti bilbilin ko. Kaya't nga sawen, nga no napalinteg kan ayatem ni Apo Isus, gaputa nabigbig mo ti dakkel nga ayat na ken ka, ket ti ayat subadan iti ayat. Dayjay ayat mo ken ni Apo Isus, gaputa nabigbig mo, dayjay ayat na ken ka nga imuna, kasanot pa nakabigbig mo, wen at pinakawan naka, inaon naka, manipod ti panang kondenar ti basol. Ket itan saan na kan nga kondenaren ti basol, nabigbig mo ti ayat ni Apo, ket anya ti pangsubad mo ti ayat. Ayatem mo ta. Ket no ayatem, dayjay ayat mo, agbunga iti panag talugod, panang ngaramid ti pagayatan ni Apo Isus. Panagaramid, panagtungpal. Iso nga tinapalinteg, natulnog a tao tinapalinteg. Hana nasukir. Ta idi nasukir tayo. Ngem gaputa sinurot tayo ni Apo, ket ni Apo nalinteg, agbalinmat nga nalinteg tayo. Alright. Iti Kolosas 3:1 aging ganat 4 kastiti kunana. Ngarod, no napagungar kayo ana ikuyog ken Kristo, sapulen nyo dagiti banbanag sa dingato. Kaya't nga sawen, nga no nagungar ti tao, manipod ti pan nakaipabatok iti danom. Tadayjay pan nakabautisar, pan nakaitanab ket naitabon. Anya tinaitabon, sino tinaitabon? Dayjay managbasol a tao. Ket no nagungaren, nagungar anay kanunong ken Kristo. Agungar iti baro a panagbiag. Kunana dito, iso ayan ni Kristo, sapulin nyo dagiti banbanag sa dingato. Iso ayan ni Kristo nga agtutugaw iti makanawan ti Dios. Panunutin nyo dagiti banbanag sa dingato, saan dagiti banbanag dito'y daga. Kaya't nga sawen, dagiti banbanag sa dingato, iso dagiti nailangitan a banbanag. Dagiti banbanag nga saan nga grupsa. Anya dagiti banbanag sa dingato, nasantuan. Panunutin tayo dagiti nasantuan a banbanag. No masulisog tayo nga agbasol, dayjay pan nakasulisog nga agbasol, nasantuan dayjay, haan, dayjay panagaramid, kuna ka dayjay panagaramid, mapanuno tayo nga dayjay panagaramid iti basol, hana nasantuan. Iso nga panunutin, kuna na dagiti nasantuan a banbanag, saan dagiti banbanag diti daga. Kaya nga saan dagiti naidagaan, panunutin tayo dagiti nailangitan awan banag. Tanatay kayon, ket tibiyagyo na idulin nairaman ken Kristo. Manen, ibagak manen, nga no natay kan, awan ti mabalin mong aramiden.
Isu nga natay ti tao, anay pabatok na itanab iti basol, ket nabautisaran iti Espiritu Santo. Natay dayjay kinaman nagbasol na, kasasaad na. Isu nga no natayen, anya ti addang rod, dayjay adda ken Kristo abiyag. Dayjay baro abiyag. Inton ni Kristo abiyag tayo, kitayo ibaga natin nga ni Kristo isu ti biyag tayo. Inton ni Kristo abiyag tayo, maiparangarang to, maiparangarang tayo meten ama iraman ken kuana iti gloria. Isu nga masapol ama mantener dayjay nalinteg a kasasaad. Anya dayjay nalinteg a kasasaad? Dayjay napakawan. No napakawan ti tao, nalinteg, napalinteg. Ket mamantener dayta isu dayjay ti pannakapasanto. Agbalbalegi nga inaldaw manipod iti panang kondenar ti basol. Wenno panang sulipan nakasulisog nga agbasol. Isu nga no masulisog tayo, ti bileg tayo, isu ni Kristo. Isu nga ni San Pablo kunana, mabalinak dagiti isu amin a banag, babaen ken ni Kristo a mamapig sa kanya. Dayjay ti sekreto ti tao, ti biyag na nay talimeng nay kanonong ken Kristo. Hanabukod tayo nga bileg, awan ti kabaylan tayo. No diket babaen ken ni Kristo, amangted iti bileg ken pigsa kada tayo. Babaen ti Espiritu Santo. Dayta maaramid, babaen ti pamati. Si papamati tayo ken kuana, ngagbalegi tayo, isu ngagbalegi tayo. Ket ni Apo isut mangibanag iti panagbiag tayo, iti panagbalegi. Nagpintas iti plano ti Apo kada tayo. Iti Filipos 1:6 kasti ti kunana, ket si tatalgedak ito'y mutlaeng, adayjay nangirugi kada kayo tinasaya at ngaramid. Sino dayjay nangirugi tinasaya at ngaramid? Ni Apo Isus. Anayen nanto aging gana iti aldaw ni Heso Kristo. Dayjay nangirugi tinaimbag ngaramid. Inrugi na, dayjay naimbag ngaramid nga inrugi na iti biag tayo. So dayjay panang gutugot na iti puso tayo. Asumungbat ken kuana, ket sinungbatan tayo. Ket insoko tayo ti biag tayo ken kuana. Pinalinteg na tayo. Dayjay tinaimbag ngaramid nga inaramid ti Apo kada tayo. Ket itultuloy na babaen iti Espiritu Santo. Ket awaten tayo dayta babaen ti pamati. Kunana, agtultuloy, aging gaan anayin nanto, aging gana iti aldaw ni Heso Kristo. Anya ti kahit nga saon dayjay aldaw ni Heso Kristo. Aging gana nga umay. Takunana ket umayak tumanen. Anya ti panggep, ta umay kayo alaen. Tapno sa dino ti ayan ko, adda kay tumot kuma. Isu nga no naisalakan tayo, napalintig tayo, maisalsalakan tayo iti inaldaw. Dayjay ti pannakapasanto. Sanctification ako na. Agbiag tayo iti inaldaw nasantuan. Babaen ken ni Apo Isus. Dayjay pannakapasanto, isu daytoy ti pakadagupan ti amin kapadasan. Daytat kapadasan ti Kristiyano. Daytat kapadasan ti tao anang isoko ti biag na ken ni Apo Isus, mapaspasanto nga inaldaw iti panagbiag na. Kastoy man ti kunana iti Galacia, uno Filipos 3:7 aging ganat 9. Kastoy iti kunana. Sakbay dayta malagip ko iti Juan 17:17 kunana, pagsantum ida iti kinapudno, ti saom iso ti pudno. Mapasanto tayo babaen kadagiti sasao ni Apo Dios. Kadagiti sasao ni Apo Dios iso ti taraon tayo nga inaldaw. Ket no tamingan tayo ti sao ti Apo nga inaldaw, rinabii, iso daytoy ti taraon tayo. No kasano ti panagtaraon tayo iti taraon tayo nga inaldaw nga may papan ti physical nga panagbiag. Tapno adda pigsa tayo nga agtrabaho, kasta mo ti panagtaraon tayo iti na espirituan abanag. Tapno na pigsa tayo, masapol ti panagtaraon ti sao. Ket mapasanto tayo. Agsipod ta dayjay sao ni Apo Dios, isu dayta iti mangted
iti bilag kadatayo ngagbalegi. Alright. Filipos 3:7 aginggan at 9. Kasto iti kunana. Ngem dagijay banbanag agun-guna kanyak idi. Siya sino ti agsasao? Ni San Pablo. Dagiti banbanag agun-guna kanyak idi imbilang ko idan apan nakadadael gapo ken Kristo. Anya dagiti banbanag agun-guna ken kuana idi. Amoyo ti aramid ni San Pablo idi. Isut mangidadanes pagayayatan na idi ti mangidadanes ta dagiti aramiden na nga saan ana imbag iti panang ipagarup na ket agpaay ken ni Apo Isus dagijay. Nga mamo tayo ti istorya na nga idiyad dayjay dalan na nga agpa Damasco tapno idadanes na dagiti Kristiyano ken papatayen na ida. Ti panang ipagarup na dagijay ket pagayatan ti Apo. Kinasarita ti Apo ken kuana. Nakisarita ti Apo ken kuana. Ket ti Apo imbaga na nga narigat nga kugtaran na titirad. Dagiti gayam araramiden may isupyat, may isupring iti pagayatan ni Apo Dios. Isu nga kunana ditoy dagijay banbanag agun-guna kanyak idi. Dagijay panagaramid na kadagijay ti panang ipagarup na gun-guna ken kuana. Kayat na iti sabali nga panao dayjay panagaramid na ti basol idi. Gun-guna ken kuana dagijay idi. Ngem ko natata imbilang ko ida apan nakadadael ken Kristo. Gaputa inso kunan ti biag na ken Kristo. Dagijay abanbanag nga aramid na idi itatan kunana imbilang ko ida apan nakadadael gapo ken Kristo. Nang nangruna pay amin dagiti banbanag ibilang ko ida apan nakadadael. Amin dagiti banbanag. Kahit nga sawen dagiti na imbasulan nga banbanag ngay nararamid na pan nakadadael. Ket kunanan gapo iti napateg unay apan nakaammo ken Kristo Jesus nga apok agapo ken kuana pinukaw ko ida amin. Ket ibilang ko ida rugit. Dagiti aramid idi rugit. Kunan ni San Pablo, rugit. Rugit. Ngem ti panang ipagarup na idi san na pay nga naamuan ni Kristo na imbag dagijay. Isu nga do dagiti tattao itatangag ko na haanak mo tagararamid ti basol. Ngem haanda pay ngamin nga namuan nananam ti ayat ni Apo Dios. Ngem no nananam mon ti ayat parabor ni Apo Dios, dagijay ipagarup mo nga saan a basol, rugit gayam dagijay. Narugit. Kasano nga mo nga narugit? Agsipod tay pakaammo ni Apo ken ka. Tanamamon ti pagayatan ni Apo, maidiligmon dayjay naimbag natarnaw nga panagbiag ni Apo ken pagayatan na iti dayjay panagbiag mo idi narugit gayam dagijay. Rugit. Ket tapno adda ken kuana kunana ajak ko pikupan ti kinalinteg ko metlaeng nga gapo iti linteg no diket ti adda gapo iti pamati ken Kristo. Gapo ti pamati ti kinalinteg nga gapo iti Dios gapo iti pamati. Filipos 3:7 aginggan ti 9. Isut gapo na nga iti Galacia 2:20 kunana dito yen nailansaak anaik kuyog ken Kristo. Ket saan asyak ti agbiagen no diket ni Kristo ti agbiag kanyak. Ket ti biag apagbiag ko ita iti lasag pagbiag ko gapo iti pamati. Iti anak ti Dios iso ana nagayat kanyak. Ket inyawat na ti bagina gapo kanyak. Galacia 2:20. Ti biag apagbiag ti maysa nga tao nga imawat ken ni Apo Dios ket napalinteg napakawan. Kunana dito yen agbiagen amay kanonong ken Kristo. Dayta ti biag apagbiag ko ita iti lasag pagbiag ko gapo iti pamati iti anak ti Dios. Isu anangayat kanyak ket inyawat na ti bagina gapo kanyak. Nagpintasen. Dayta iti kayat nga sawen iti panagbiag. Isu iti
panakapasanto. Inaldaw, mapaspasanto ti panagbiag tayo. Agsipod iti panangipakita tayo bunga ti ayat tayo ken ni Apo Dios. Agsipod tayo ti muna ang nangayat kada tayo. Noy ayaten tayo ti pada tayo nga tao. Noy ayaten tayo ti asawa tayo, da tayo nga dan ti asawa na. Saan tayo nga garamid, iti may kaniwas, iti pagayatan na. Agsipod ta ay ayaten tayo. Kastamit, noy ayaten tayo ni Apo Diyos, saan tayo nga garamid, iti may kaniwas, iti pagayatan na. Ti panagtulnog, isot may sa arago. Isot may sa dayjay na nalagan nga ramiden, agsipod ta dayta ti parnuayen ti ayat. Nagimbag ni Apo Dios. Agsipod ta no awatem ni Apo Dios, da kayo nga di pa imawat, ket no inawat yung muten napalintig kayon. Ket no napalintig kayon, itatan agaramid kayon iti bunga ti kinalintig. Ni Apo Dios ay ayaten na tayo, amin. Amami anayat unay agyaman kami manenken ka. Iti na isang sangaya na panagyaman gapu iti kinamanagparabor mo. Pinalintig mo dagiti panagbiag mi. Ket saan lang nga pinalintig mo no diket pasantuem ti panagbiag mi nga inalda. Tapno inton umay dayjay anagkari nga umay. Nakasagana kaminto. Sumabat ken kwa nakadigiti ulup ti tangatang. Bendisyon am digiti amin adimngeg. Ket dagijay nga dimngeg nga imawaten ken kasapay tamapasudi ken mapasanto iti panagbiagda. Gapu kadigiti nga sao. Ket dagijay nga sanpay nga imawat ken ka. Sapay kadi tatugtugem ti puso da. Ket sungbatan da daytang ayab mo tapno may karidan tumet. Asumrek ti tapagariam agsipod ta no awaten da ni Apo mi nga Hesus. Palintegem ti panagbiagda. Ket pasantuem ti panagbiagda. Ket may karidan to nga sumrek ti tapagariam. Daytoy iti inanama ti sangkatawan nga inted mo kada kami. Bendisyon am digiti saom tapno aramiden na ti aramid na kadagiti puspos mi. Tinagan ni Apo mi Hesus dawaten mi amin digitoy. Amen. Naimbag nga orasyo amin asa nga pada, ket ni Apo Diyos ti magbendisyon, ti sagtunggal maysa.